iawn cael eich cwmni chi. Ar penwythnos yma, mae'r RSPB, y Gymdeithas Gwarchod Adar, yn cynnal ei hymgyrch flynyddol The Big Garden Birdwatch. Maen nhw'n anhanog ni i dreulio awr yn eistedd a gwylio a chyfrif yr adar sy'n ymddangos yn gerddi. Ac yna, da ni anfon niferoedd o'r gwahanol adar iddyn nhw, a mi fyddan nhw'n cydlynu'r cyfan ac yn cyhoeddi adroddiad. Adroddiad sydd yn deud pa adar sydd yn ffynnu eleni a pa rai sydd yn prinhau. A fel un sy'n mwynhau gwylio adar, mae hyn yn rhywbeth dwi wedi bod yn gwneud ers ambell i flwyddyn bellach. A leni, dwi ddim yn pregethu dy Sul, felly mi fydd hi'n haws i mi dreulio awr neu ddwy fory yn eistedd yn gwylio a chyfri. Ac yn wir, dwi wedi bod yn gwneud yn siŵr fod yna ddigon o fwyd ar ei cyfer ar y bwrdd adar dros y dyddiau diwethaf yma i geisio denu cymaint at sydd bosib efo'r gobaith o weld gwahanol adar yn ymddangos. Ond pan fyddai'n rhoi bwyd allan, does gan i ddim llawer o reolaeth dros pa adar fydd yn dod. Mi ydw i wrth y modd enghraifft yn gweld y nico mewn aderyn bach tlws efo'r streipen felen ar ei ochr a'r wyneb doniol. A gan i bod nhw'n mwynhau hadau Niger, yr hadau du bach hynny, mi fyddai'n siŵr o roi dipyn o reini allan. Ond does dim garanti y byddan nhw'n ymddangos. Ers rhai misoedd ymwelydd prin fuodd o i'r ardd yma, fod na adegau'n gorffennol pan fydde na ddwsin neu mwy ohonyn nhw yn yr ardd yr un pryd. Ac mod i'n hoffi gweld yr adar bychain. Aderyn y to, llwyd y grych, telo'r penddu, jibinc. Eto dwi'n gwybod, mae rai cyntaf i ymddangos pan fydda i wedi bod allan yn gwasgaru haden yr ardd, fydd y colomenod sy'n eistedd ar grib y to yn disgwyl amdana. Neu weithiau ambell i Jack Do neu bioden sy'n dychryn yr adar bychain i ffwrdd a weithiau ddim yn cael cyfle i fynd at yr hadau tan wedyn. Felly, be fydra i'n neud? Wel, dim byd ond gwasgaru'r had a gobeithio y daw rhai adar ychydig bach yn brinach i'r golwg. Rwan, fe ddisgrifiodd Iesu 1 o fel had yn cael ei hau. Had sy'n esgwyr ar ffrwyth na rhai sy'n ei derbyn. A'r ffrwyth hwnnw'n fywyd tragwyddol, wrth i ni ddod i berthynas o fyw efo yn tad na nef. Rhaid i mi gyfadde fel pregethwr sy'n ceisio hau'r had hwnnw, boed mewn pregeth neu mewn rhyw fyfyrdod bach fel hyn, mi fyddwn ni wrth y modd yn gwybod pwy sy'n ei dderbyn. Fel gyda'r RSPB eisiau cyfri'r adar, mae yna rhywbeth ynddo ni sy'n rhoi pwys ar rifen does, boed yn adar neu yn nifer mewn tyrfa, neu fel ar yr adeg hon, sawl achos o Covid-19 sydd wedi bod, a sawl un sydd wedi cael ei brechu erbyn hyn. Ar un adeg mi oeddwn ni arfer cyfri faint o bobl oedd yn y gynulleidfa pan oeddwn ni'n mynd i Capel i bregethu. Ond ers tro bellach, fe ddysgais fod rhaid gadael y cyfan yn nwylo Duw. Yr unig beth fedra i wneud ydy hau had, cymaint ohono fo a sydd bosib. Heb wybod i ble mae'n cyrraedd, na pa ffrwys sydd yn dod ohono, a mae hynny'n arbennog o wir pan dwi yn wneud pethau ar y we fel hyn. Mi fyddai'n clywed gan ambell un i bod nhw wedi gwerthfawrogi ryw air, ond Duw yn unig a wyr bydd sydd wedi digwydd yn ei calonnau. Pwy sydd wedi ymateb go iawn i'r neges. Oherwydd, os oes cyfrifoldeb arna i rannu, mae yna gyfrifoldeb ar y gwrandawyr i ymateb. Nid ymateb i mi yn bersonol, ond ymateb i alwad Duw pan mae o'n siarad efo chi. Ymateb i'w alwad o'i edifarhau am eich gwrthryfel, i roi eich ffydd yn yr arglwydd Iesu, i gyfleidio'r bywyd newydd mae o'n ei roi a dilyn ei orchmynion. Rhai o'noch chi efallai am y tro cyntaf, neu rhai eraill achos eich bod chi wedi clywed Duw yn siarad mewn ffordd newydd y diwrnod yma efo chi. Mi oedd na un adeg pan oeddwn ni'n gwybod yn iawn pa aderyn oedd yn bwyta'r bwyd oeddwn ni'n ei roi allan, chi'n gweld. Mi gefais i anreg pan o'n i yn 4 mlwydd oed. Budgie. Dicw oedd yr enw'r oedd eisiau iddo fo,
A fi o'n i'n rhoi hadau yn y gwpan bach yn ei gawell a byddai'r gwpan yn gwagio. Fi'n ein gwybod mae Dicw wedi bita'r bwyd a fi'n ein gorfod i ail lenwi. Os nad oedd y cael ei fwyta, wel, o'n i'n gwybod bod yna rhywbeth o'i le ar y deryn bach, oedd o yn sal. Neu un dydd wrth gwrs, roedd Dicw druan wedi marw. Felly, i'r rhai sy'n clywed yr efengyl ond yn gwrthod ymateb. Maen nhw naill ai Gristnogion sy'n sal mewn rhyw fath o wrthgiliad, neu, fel mae'r Beibl yn ei ddeud, maen nhw'n feirwon yn ysbrydol, yn feirw mewn camweddau ffechodau. Rwy'n o feddwl sawl gair o'r gell ydw i wedi rhoi allan. Rhaid i mi holi fe hynna'n, a fi eisiau'n ffyddlon yn hau'r had yn tenhau fy syniadau i fy hunan. Ac o feddwl sawl gair o'r gell neu sawl tro arall da chi wedi clywed rhywun yn egluro neges Iesu Grist, rhaid i chithau holi, nes i fwyta'r had, nes i ymateb, fel y gallai sefyll yn y dydd y byddwn ni'n ymddangos gerbron i Iesu yn dawel iddo fo gael lle iawn yn calon. Dwi'n edrych ymlaen at weld yr Adar yfory a'i cyfri nhw yn yr ardd. Sawl mwy alchen, Robin, Titw Thomas Las, Jibin Cwelai, beth am y dridwy, y telor penddu a hyd yn oed y Nico. Ond dwi'n edrych ymlaen fwy at y dydd hwnnw y cael wybod a fi i rai ymateb i'r gair lefarodd Duw trwy fy ngenau a meddyliau bach i. Adwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn siarad. Yn siarad trwy bob math o gyfryngau ac yn arbennig trwy'r gweision rwy ti wedi galw i rannu dy air. Helpa ni i glywed ac i ymateb. I ymateb mewn ffydd. I ymateb i bob dim wyt ti'n ddeud wrthon ni. A thrwy hynny, i brofi dy gariad ar waith yn y bywydau. Amen. Wel, cofiwch mae croeso chi ymuno efo ni dydd Sul. Mi fyddwn ni'n ymuno efo Eglwys Efengylaeth Aberystwyth bore dydd Sul i glywed i gweinidog nhw yn agor y gair hynny. A mi fyddai'n ôl os fydd Duw'n caniatáu wythnos nesaf efo'n Myfyrdod.